Sampèyan ma' kaulâ mèkkèr, abhâjâng. Mèkkèrna ikhlas, mèkkèrna khoso' dâ' emma'a. Sapa sè khoso'? Mara ko' terro tawa. Marè toghuna. Sudah, emma'. Mon ghi' èghutaghi takerjhâ dhu ta' khoso' jâ. Duh, apa? Tapè mon ghi' anu, tapè sajâ. Mon buru abhâjâng ya Sayyidina Hasan, parcajâ. Sayyidina Hasan nèko warpana abhâjâng, romana katonon ta' kalowar, yu. Pagghun abhâjâng. Sampè' la tadâ' la karè arengnga, pas ngolok salam. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Sayyidina Hasan pas adhâbu, "Anapa nèka?" Jadi khoso'. Nu mon ana' nangès ghi' ambu ro apa? Polè pas abhâjâng neng masjid Galis, kura jam aja ta' jhâlân, ro. Paghi' baca, "Selamat datang di masjid." Duhur jam 11.49. Asar jam 15, dâ' iyâ, ro. Paghi' oca' khoso'. Tabis. Sampèyan mah ngoca', "Ètarèma, ètarèma, ko'." Dhâbuna Gus Baha Nur Salim, tokoh muda NU, alim ghuru, allamah. Di antara Syuriah ghuru neng PBNU. Apa katanya beliau? Kita sudah jangan terlalu banyak berpikir khusyuk dan tidak khusyuk. Kita sudah diberi anugerah, dai kita diberi kesempatan untuk bersujud kepada Allah, itu adalah sudah nikmat terbesar dari Allah. La wis, la tao sakè' nya' kaya. Duh, dâ' emma'. Mèkkèrna khoso'. Nah, abhâjâng mayu. Ku lagghu' ètanya'aghi, "Abhâjâng, Mat?" "Èngghi." "Ta' khoso'?" "Èngghi." "Ma' ta' khoso'?" "Ya ta' bisa." Apa ghi ma' padâ-padâ? Ya Allah nèka ta' tèghâ'ân. Allah nèka ta' tèghâ'ân, Allah nèka nèserran, yu. Nèserran. Bâdâ rèng A'rabi lambâ' celleng, pas entar ka Rasulullah. "Man yuhasibul khalqa ya Rasulullah, ya? Man yuhasibul khalqa yaumal qiyamah ya Rasulullah?" Pasèra sè ghu'-ragghu' marèksa'a manossa ka'dinto neng arè kiyamat, ya Rasulullah? Allah, pas Nabi Muhammad pas adhâbu, "Allah sè marèksa'a èko." Pas mèsem rèng Arab, sè rèng celleng kèn mèsem. Pas mèsem bâdâ. Huh, lebur, bhunga abdhina mon Allah sè marèksa'a. Madâ iyâ, "Innal karima idza qadara afa." Allah ka'dinto ta' tèghâ'ân, ngaghâ' nyèksa'a, la ta' tèghâ, burung èko. Pokokna jhâ' malaèkat, mon malaèkat tako' ghulâ ko. Mon malaèkat apa? Adâ. Adâ kompromi dâ, kè. Ghu tao apa malaèkat? Bân Kè Musleh adâ, lembu', lembu'. Lembu', lembu', jhâ' wat-magawat. Jhâ'. Ah, lembu'. Ta' rèng mon wali-walina Allah rojhât, mon walina Allah nèka laèn, enga' Kè Kholil Bhângkalan. Kè Kholil Bhângkalan nèka mon maca talqin, can. Nèka carèta Gus Baha polè ghulâ. Mon maca talqin, can, sanèka. Marèna mon dâteng malaèkat sè kaduwâ, la jhâ' nya'-bânnya' bânta kabâlâ nantè engko' koya. La jhâ' nya'-bânnya' bânta kabâlâ nantè engko' koya. Nantè ketua rombongan èko. Dhâddhi jhâ' nya'-bânnya' bânta la kabâlâ nantè ketua rombongan koya. Nantè engko' èko. La kabâlâ dâ' iyâ èko. Heeh. Bâ, mon Musleh jhâ' wat-maga. Panèka wa ghulâ mangoca', bân marè mon bâdâ malaèkat kaduwâ kabâlâ, yâ. Apa can engko' kowa, kabâlâ can Kè Musleh. Malaèkat mangoca', ko' ta' tao ka Kè Musleh jâ dhimma. Makè Kè Musleh soro dâ' ennem palembu' bân. Arapa? Ta' padâ, Ka', sambhungnga ka Allah. Ta' padâ, ghurpong la ghurpong. Mangkèn. Apa? Dhâddhi, la ta' osa rak-porak, la ta' osa rak-porak. Enga' mangkèn manè sadhâjâna. Bhâdhân ghulâ bân sampèyan la èbâghi ka Allah mangkèn. Maksodda dâ' remma? Nèka kan kegiatan kebagusan ghulâ bân sampèyan la nyambhâdhâni. Mabhunga Pa' Kalèbun, mabhunga Pa' Khudari, èpalengkap enga' kanto, Pa' Camat ghi' bhuru la marè madhâbu. Èstona ka'dinto acara besar kayak gini ndak diperbolehkan. Tapè karna nèser polana ra'yatta, nèka èbâghi. Nèka mabhunga, nèka kabbhi mabhunga. Enga' nèka, nèka, la ta' osa èhlas, ta' osa na. Ètarèma, ko'. Yâ, lu apa? Ghulâ la sanèka mon empèyan abhâjâng la abhâjâng. Apasa la apasa. Azakat la azakat. Bâgi ta' maso' sowarghâ. Bâgi korang apa, mara? Iyâ, lu apa sè korang, mara? Asolat sonnat ghi' nambâi kadhâng. Rejjebbhân ghi' apasa Rejjeb. Paghi' lem-malem ghi' atahajjud. Ghi' ta' maso'. Mar ommat jhâ' ko'-tako' malolo. Dhâggi' bâ ommat bâ ngoca', "Bu, kodhu nga' nèka mon terro maso' sowarghâ. Mon ta' sènè ta' maso' sowarghâ." Tako' ommat bâdâ sè bellis bâ ngoca', "San mis."